Шумбрат, вечкевикс оят! Течинь вастамось мон алтаса Мастянь чинтень. Телесь свал канды стакачить ломантнень туртов. Ушосонть якшамо ды чопода. Секскак весе покш кеняркс марто учить тундонь самонть. Кезэрень шкасто, кемиль сенень, што од тундонтень стака изнямс сыре кежей теленть. Секскак келейстэ текшнась Мастя, зярдо весе эрицятне славасть чипаенть ды ламо сюронь максыця пазонть. Мастясь те покш кенярксчи, те чистэнть тундонь чипаенть лемс панильть пачалксеть. Бути пачалксетне лисильть мазыйть, валанят, иесь карми шожда ды уцяскав. Мастянь койтне-кирдатне пек шождыне ды мельстуицят. Кеняркстомс, ярсамс, пачалкседе ды эрьгелемс те весемесь тееви аволь стяко, а сень кис, штобу седе куроксто саволь тундось. Олгосто ды тейтерьавань оршамопельсэ теильть Мастя нечаенть. Сон недлянь перть ульнесь кенярксчинь прявтокс, эйсэнзэ ардтнесть нурдасо ды кандтнесть мартост. Истя жо Мастянь прявтокс ульнесь овтось. Весе чарькодить, што тельня овтось уды, а тунда сыргози. Сыргозсь овтось, сась тундось. Наряжазь овтонь ломантнень каванясь ды бажась киштемс мартонзо, стявтомс теленть удомасто. Мастянь тештамось моли недлянь перть. Эрьва чинть ули эсензэ лемезэ, эсь коензэ ды эрьваксчисэ. Неть читнестэ весе ломантне якить вейкест-вейкест туртов инжекс, оршить мазый оршамосо, морыть ды киштить. Понедельник Мастянь васенце чись, вастовома. Те чистэнть панилизь васенце пачалксетнень ды тердилизь инжекс Мастянть. Овторник Мастянь омбоце чи, налксемат. Те чись пешксе кеняркссо, пейдемасо ды паро ёжосо. Од тетятне кирякшить пандо прясто, цёратне невтить виест стака пелькстамотнесэ. Мастянь колмоце чись середась, тантей каванямо. Низанятне бажить ванномс судамотнень мелест ды каванить эйсэст тантей пачалкседе. Нилеце чись келей мастя. Те чистэнть ютавтовить ламо киштемат, морамот, ветить хоровод, ютавтыть налксемат ды тюремат. Мастянь ветиця чись пецясь, низанянь чокшнеть, низанятне якить инжекс содамотнень туртов, косо сынст каванить тантей ярсамот пельде, ды авась варштасы, кода тейтерезэ эри од семиясо. Субботась Мастянь котоце чись, парыянь аштемат. Зярдо од мирдентень, нинтень, инжекс сыль мирденть ялаксозо эсь семиянзо марто. Бути парыясь ульнесь аволь мирдекшсэ, то эсь ялгатнень марто. Недлячись чумонь нолдамо чи. Те чистэнть эряви вешемс чумонь нолдамо эсь малавикстнэнь, ялгатнень, шабратнень кедьстэ. Мейле велень куншкасо теить покш толбандя ды пултылизь Мастянь нечаенть. Лововсь, што толонть марто туи весе таштось ды берянесь, панжови ки одонтень ды паронтень. Мейле куловтнень сравтылизь паксянть вельска, штобу те иестэнть чачоль ламо сюро. Ялгат, вана истя юты эрзянь мастясь, седе домкасто карматадо содамо эстензэ книгасто, конатне улить минек ловнома кудосонть. Учотанок эйсэнк инжекс, вастомазонк.